Ma yella teṣfa nniya-nneɣ, iberdan ad ɣ-d-banen. Ma yella ur teṣfa ara nniya-nneɣ, iberdan ad nnḍen, ad d-naf iman-nneɣ ad nettezzi kan deg yiwen umkan. Ma yella teṣfa nniya-nneɣ, imdanen ad d-ttaẓen ɣur-neɣ. Ma yella ur teṣfa ara nniya-nneɣ, imdanen ad regglen fell-aneɣ. Ma yella teṣfa nniya-nneɣ, aɛeqqa i neẓẓa ad yegmu, ad yennerni, ad d-iger. Ma yella ur teṣfa ara nniya-nneɣ, s kra uɛeqqa ara neẓẓu ad yerku, neɣ ahat ad yemɣi, umeɛna ad yeḥced, ur d-yeggar ara. Ma yella teṣfa nniya-nneɣ, ayen i d-neqḍa ad d-iban, ad t-nettwali akkagi. Ma yella ur teṣfa ara nniya-nneɣ, ayen i d-neqḍa ur t-nettwali ara, ur neẓri ara anda ruḥen yidrimen-nneɣ. D netta ay amdan, ili-k akken i k-yehwa. Ma yella tebɣiḍ ad tesɛuḍ nniya yeṣfan, atan ad tɣelteḍ. Ma yella ur tesɛiḍ ara nniya yeṣfan, ḥṣu belli ur cukkeɣ ara ad tɣelteḍ. Xaṭer di tudert n wass-agi, yal yiwen amek i tga nniya-s, d netta bu nniya ad t-neɛqel.